Ar an aonú lá is fichead d'Aibreán, 1976, 3 sheachtain i ndiaidh robáil traenach na Sollán, tugadh Osgur os comhair an Chúirt Cuarda. Ach ní raibh a gcuid fianaise ullamh ag an Stát agus dá bhrí sin cuireadh an cás siar. Tharlódh an scéal ceannann céanna 5 uair. Ar deireadh thiar ar an 9ú Nollaig, 8 mí tar éis don Stát Osgur a chúiseamh den chéad uair, chaill an Breitheamh Roibeard Ó hUaigh a chuid foighne leis an Stát agus chaith amach an cás. Bhíodar go léir saor arís ach ní bheadh ar feadh i bhfad. Ar an seachtú lá déag de Nollaig 1976, Gabhadh iad ar fad arís. Ní rud neamhghnáthach a bhí ann go mbeadh daoine as an IRSP á ngabháil mar bhí imeaglú uafásach ar siúl ó bunaíodh an páirtí agus nuair a théadh daoine chuig cruinnithe bhíodh siad á leanacht, bhíodh a n-ainmneacha dhá dtóigeáil, bhí siad á gceistiú de shíor, bhíodh an Brainse ag tabhairt cuairt ar a dtithe, ag tóigeáil grianghrafanna díobh ag dul isteach is amach. ó chruinnithe agus a leithéid sin agus bhí daoine de shíor á stop agus go minic á ngabháil faoi an tAcht um Chionta in aghaidh an Stáit agus á gcoinneáil ar feadh 4 huaire fichead. Ach thuigeamar anseo go raibh rud éigin difriúil ar fad tarlaithe mar cé gur buaileadh daoine roimhe sin agus go raibh cásanna ann gur buaileadh daoine, ní raibh sé riamh ar an scála céanna agus a bhí sé i robáil traenach na Solláin. Nuair a thagann brú ar an Stáit, Is minic i ndiaidh a chéile go dtagann brú eile ar feidhmeannaigh an stáit, go háirid an Garda Síochána, agus go gcuireann siad feidhm le polasaí nach bhfuil, nach raibh i gceist ag an Stát, go dtéann siad thar fóir leis. Bhuel, an cineál bualadh a fuair muid, is cineál bualadh síceolaíoch agus fisiciúil a bhí ann. Ní rabhas, ní rabhas ag, ag tógáil nótaí ag an am dos na buillí a fuaireas ach buaileadh mé timpeall an choirp go léir. Agus timpeall an chloigeann freisin. Dúirt le Brian McNally go go ndéanfaí é a scaoileadh agus é a chaitheamh ar na sléibhte Bhaile Átha Cliath agus go gcuirfí an milleán ar daoine eile. Tá fhios agam duine eile go ndúradh leis go ngabhfaí a bhean chéile agus go gcuirfí a pháistí isteach i Homes. Dúradh liomsa go ngabhfaí mo bhean chéile. Bhí sé le tuiscint agam go leanfadh siad ar aghaidh, go bhfaigheadh siad an ráiteas. Ní cosúil gur eisceacht cás Oscair ach oiread. Dúradh liom go raibh triúr amhrasán acu dhá cheistiú agus go mbeadh ormsa fanúint go dtí go raibh an ceistiú críochnaithe. Agus le linn dhom bheith ag feitheamh chuala mé scréach. cosúil le scréach fhir ón stáisiún. Dúirt mé le garda a bhí liom ón bhiúró faoi seo agus dúirt mé nach uafásach an rud sin gur cheap mé gur tharla, gur tháinig sé sin ón ionad sa stáisiún ina raibh na hamhrasáin seo dhá cheistiú. D'aontaigh sé liom go raibh. Agus tar éis moill then tugadh an duine, an dara duine chugam. Nuair a tháinig seisean chugam chonaic mé go raibh a aghaidh bolgach agus bhí, go mórmhór timpeall a shúile agus bhí seisean chomh an-scanraitheach chomh maith. Agus ansin ar mo shlí amach ón stáisiún casadh Ardcheannfort den nGarda. ar an slí isteach orm agus bhí bleachtairí i mo chuideachta, bleachtairí áitiúla, agus d'fhiafraigh an Ard-Cheannfort dos na bleachtairí conas ar éirigh leis an ceistiú le linn na hoíche agus dúirt duine amháin acu, Oh great, they're singing like canaries. So an freagra a bhí ag an Ard-Cheannfort air sin, Oh that's great, we won't need the heavy gang in the morning. There may at any time be what you call abuses of civil liberties. Some people may wrongly be arrested or charged. Some people may be interrogated in a way that is not permissible. I couldn't say that at any particular period these things didn't happen. There may have been isolated cases of them from time to time, but the state authorities here, acting very much under the control of the courts and very much within the rule of law, certainly wouldn't be have been able to operate that way for any prolonged period, or nor would they have been able to operate that way in relation to any large number of people. You remember the kidnapping of Herrema, the Dutch industrialist who was carried out by a rogue section of the IRA operating on the territory of the Republic. So at that time I had police protection myself, and I was on good terms with the detective officers who accompanied me. And one journey that I was having with them, I put to them the question, how did you get to know where Herrema was? So one of them said then, well, I can only tell you that if you undertake not to tell anybody else. Meaning for them, of course. So I said, okay. He said, well, we knew we had the man who did it, but we couldn't get them to confess. So we arranged to transfer them from one jail to another. And we stopped along the road, and we beat the shit out of them. And then they told us where Herrema was, and we went and got him out. So I later told Garrett that I had had this information, and I hadn't told him because I knew he would have used it against the policeman, who, in my opinion, had done the right, if unorthodox, thing, and had resulted in saving the life of a completely innocent man. Is dóigh liom gurb é an rud atá le tabhairt faoi ndeara i gcás an Gharda Síochána nach raibh buíon oifigigh ann, sé sin, nár ceapadh laistigh den fórsa gur Gardaí a tháinig aníos ar fad nár fuair an traenáil áirid sin le rudaí a stiúradh agus go háirid le 'no minister' a rá ó am go chéile má théann Aire thar fóir le rudaí den tsórt san. An uair ná bíonn cóir oifigeach den tsórt san laistigh den Gharda, go gur n-imeodh, b'fhéidir, an rud ó smacht agus dá réir gurb é an saoránach a fhulaingeodh. Ar an naoú lá déag d'Eanáir 1978, breis agus 2 bhliain tar éis don Stát Oscar a chúiseamh den chéad uair, thosaigh an triail i gceart sa Chúirt Choiriúil Speisialta. Le linn an triail, thug daoine a bhí i láthair sa chúirt faoi deara go raibh duine de na breithimh, an Breitheamh William O'Connor, de shíor ag titim ina chodladh. Nuair a rinne dlíodóirí cosanta gearán faoi seo, rialaigh an Ard-Chúirt agus níos déanaí an Chúirt Uachtarach nach raibh aon chúis gearáin acu. Go gairid ina dhiaidh sin fuair an Breitheamh William O'Connor bás. Bhí gá le triail nua. Ar an 10ú Deireadh Fómhair thosaigh an triail as an nua. Ar an 14ú lá Nollaig 1978 fuarthas Oscar Breathnach, Brian McNally agus Nicky Kelly ciontach i stopadh agus i robáil traenach na Solláin. Gearradh 12 bhliain an choir ar Oscar agus 9 mbliana an choir ar Brian McNally. Cúpla lá roimhe sin theith Nicky Kelly chuig Stáit Aontaithe Mheiriceá. Nuair a fuair mé go raibh sé buailte agus mar sin de bhí sé, bhí sé sin, chuir sé sin as, as mo mheabhair mé mórán. Rinne mé, scríobh mé chuig, scríobh mé chuig an Papal Nuncio ag an am, Alibrandi, sílim an t-ainm a bhí air, agus labhair mé leis agus bhí mé, mhínigh mé cúrsaí agus fuair mé tacaíocht uaidh. Labhair mé leis an Athair Paul, Faul agus thuig sé féin go raibh an ceart a'msa agus an Raymond, Raymond Ó Muirí, an fear a bhí ag obair in éindí leis, fuaireas tacaíocht uathu siúd. Ní bhfuaireas aon tacaíocht ón Eaglais Chaitliceach, ní bhfuaireas aon tacaíocht ach oiread ón, ón, ó Eaglais na hÉireann, cé go raibh cairde a'msa san dá áit. Le linn d'Oscar a bheith i bpríosún, thosaigh dlíodóirí Oscair ar achomharc a ullmhú. 17 mí níos déanaí, Bealtaine 1980, éisteadh cás Oscar sa Chúirt Choiriúil, achomharc. An lá sin cuireadh ar neamhní an ciontú agus an bhreith i gcoinne Oscar Breathnaigh agus Brian McNally. Dúirt an chúirt go raibh amhras ann maidir leis an ráiteas a shínigh siad beirt. Maidir le Nicky Kelly, i 1984 scaoilfí Nicky Kelly saor ar chúiseanna daonchairdiúla agus in 1992 bhronnfadh an Stát pardún iomlán air. Bhuel, is dócha go bhféadfaí a rá gur scrios sé mo shaol. Chaitheas, agus táim fós ag caitheamh, tá mé ag labhairt leatsa faoin gcás seo, cad é, ceathrú céad i ndiaidh gur thosaigh sé. Scrios sé mo shláinte, scrios sé mo phósadh, ghoill sé go mór ar mo chlann, mo chlann fairsing d'fhéadfá a rá, ghoill sé go go háirid ar mo mhac is sine, bhí 5 bliana d'aois ag an am agus a bhí ag dul isteach san ospidéal. Mar a dúras, ghoill sé ar mo shláinte, bhí post traumatic stress syndrome agam. Scrios sé seansanna a bhí agam dul ar aghaidh le mo shaol maidir le postanna agus mar sin de. Toisc go bhfuil sé as an chéad leathanach sa nuachtán, ní hionann is a rá go bhfuil sé críochnaithe nó go bhfuil deireadh leis. Tá sé i mo shaol i gcónaí. Cás tragóideach ab ea a tharla d'Oscar Breathnach, ach is é fírinne an scéil ná nach raibh saol éasca ag formhór acu siúd a bhí páirteach san IRSP. In 1977 déanadh Séamus Ó Coisteala a lámhach agus bheadh go leor baill eile thíos leis ar bhealaí éagsúla. Nuair a thosnaigh mé ag cur isteach ar phostanna, fuair mé amach go raibh mé ar liosta dubh neamhoifigiúil de chuid an Bhrainse Speisialta. Níor cúisíodh riamh mé faoi aon rud polaitiúil a bheith déanta agam ach, mar sin féin, tharla sé dom faoi cheathair go bhfuair mé postannaí stáit, státseirbhíse. Bhain ceann amháin acu leis an nGúm, ceann eile leis an gCoimisiún Logainmneacha agus dhá cheann le Rannóg an Aistriúcháin sa Dáil. Chuaigh mé tríd an bpróiseas ar fad, d'éirigh liom sna scrúduithe scríofa, sna hagallaimh, sa scrúdú dochtúra agus dúirt daoine a bhí ar na boird agallaimh sin liom nach raibh aon cheist faoi ach go raibh mé molta do na postannaí. Ach fuair mé amach ina dhiaidh sin gur scríobh an Státseirbhís chuig an mBrainse Speisialta ag cur ceist ar chóir an duine seo a fhostú agus gurb é an freagra a fuair siad ar ais nár chóir. Tá an litir sin feicthe ag duine, ní raibh an duine sásta an litir a chur ar fáil dom ach caithfidh mé a rá gur mhaith liom féin an litir sin a fheiceáil. Ba thréimhse é na seachtóidí nach raibh fáilteach roimh Gaeilgeoirí ach oiread. Bhí an dearcadh forleathan ag an am, dá mba Ghaeilgeoir thú, gur poblachtánach tú. Le linn an tréimhse tugadh an-chuid Gaeilgeoirí a bhí ag éileamh a gcearta teangan os comhair na cúirte. Bhí Cruise Ó Briain, b'eisean an impleacht a bhí ag an rialtas san agus gur ndóigh bhí sé ag tosnú ar fheachtas in éadan na Gaeilge, in éadan gach rud a bhain le Gaelachas agus náisiúnachas. Nuair a ghlacadar leis an leis an nós so cumhacht Shasana a leathadh agus a bheith ag seasamh le cumhacht Shasana sa tír seo, seachas cur i gcoinne ó thaobh na dioplómáideachta agus ar aon slí ab fhéidir cur i gcoinne an díobháil a bhí á dhéanamh aige Sasana insa tír seo. Bhraitheadar gurb é an rud a chaithfidís a dhéanamh ná cultúr na tíre go hiomlán a athrú. Agus is dócha gur beag rialtas a bhí riamh in aon tír a bhí chomh mór i gcoinne chultúr na hÉireann agus a bhí an rialtas a bhí againn anso ins na seachtóidí, cuir i gcás, i gcoinne a gcultúir féin. Agus sé an rud a bhí i gceist, mar a dúirt Aire Rialtais amháin ag an am, to suitably arrange the cultural symbols, a dúirt sé. Sé sin, gur theastaigh uathu go mbeadh tuiscint fé leith á bhaint as stair na hÉireann. Agus do tháinig an-chuid daoine chun tosaigh leis an amhrán so a chanadh. Bhí mise ar an triúr a leag amach an taispeántas bunaidh i Scoil an Phiarsaigh i mBóthar na hÉanna agus Séamus Ó Buachalla agus an Dr Nollaig Ó Ciosáin as an Leabharlann Náisiúnta. Muid na triúr a leag amach an taispeántas agus iarradh orainn ag an Coiste Rialtais as an go raibh ainmniúchán ón fear sin as Luimneach air agus dúirt an bhean a bhí i gceannas an raibh aon seans nach gcuirfimid aon béim ar an ngunna. Scairt an triúr amach ag gáire gan amhras. Ní amháin nach féidir ach is daoine gairmiúla muidne is nílimid chun an stair a lúbadh. Cuir i gcás, an scríbhneoir ba mhó a bhí sa Ghaelainn ag an am, Diarmuid Ó Súilleabháin. Nuair a thug Diarmuid óráid uaidh agus cuireadh Diarmuid i bpríosún, níor chualathas faic mar gheall ar Dhiarmuid ó shin. Dar leis an gComhairle Ealaíne fós, dar leis an Roinn Oideachais fós, ní raibh Diarmuid Ó Súilleabháin riamh ann, cé go raibh sé seo ar dhuine de mhórscríbhneoirí na Gaelainne agus do tharlaigh san i gcás mórán. Will you walk with me through this world and never. Glactar leis ar an iomlán gurb é ró-iarrachtaí rialtas an stáit seo dul i ngleic leo siúd a bhí i mbun foréigin sa Tuaisceart ba bhun leis an sárú cearta daonna a tharla. Ach an bhfuil casadh eile sa scéal seo? There's empirical evidence that shows and indeed proves that that the uh, the British ran agents within uh, the Garda. For instance, we had the Prinion Wyman affair in the in the early 70s, which established that the Gardaí were being run by by British agents. Um, you also had a deep suspicion surrounding the Dublin Monaghan bombing investigation, where, as I've said, files were handed over to, to the British, uh, which would have been vital in terms of developing any uh, proper leads to, to, to achieve convictions in the case. We know that there was most likely a British involvement in the atrocities themselves, uh, and that indeed was the suspicion by members of the Irish Army who investigated uh, the bombings immediately afterwards, and that's all been documented. Choimisiúnaigh Fianna Fáil an fógra seo mar chuid dá bhfeachtas tabhairt do dhaoine tacú le Comhaontú Aoine an Chéasta. Ó síníodh Comhaontú Aoine an Chéasta níl aon dabht ná go bhfuil cúrsaí i bhfad níos socra ar an oileán seo. Ainneoin moltaí éagsúla a rinne Amnesty i 1977 agus na Náisiúin Aontaithe ó shin, Tá an Chúirt Choiriúil Speisialta fós ag feidhmiú sa tslí chéanna. Is beag athrú atá tagtha ach oiread ar an tslí a chuireann na Gardaí agallamh ar dhuine. Ní amháin sin ach níl aon chóras neamhspleách sa stát seo ar féidir le duine gearán a dhéanamh faoi iompar na nGardaí. Níl macasamhail Police Ombudsman mar atá ó thuaidh fós ag an stát seo. Chomh fada agus a bhaineann sé le hOscar, ní amháin go bhfuil a shaol féin scriosta, ach in 1998 bhí Oscar i measc dream daoine a chuaigh chun cabhrú i ndéanamh an fhógra seo ag Fianna Fáil. Ar a bhealach amach dó i ndiaidh na hócáide, tháinig Garda suas chuige lena rá leis go raibh mac leis gafa as a bheith páirteach i robáil a rinne eagraíocht mhídhleathach. Sa lá inniu, caitheann Oscar formhór a chuid ama ag obair lena dhlíodóir Greg O'Neill. Tá an bheirt faoi láthair ag bunú eagraíochta nua le cabhrú le daoine eile a d'fhulaing faoi lámha an stáit. Agus ag leathuair tar éis 10 oíche Dé Céadaoin seo chugainn anseo ar TG4, gheobhaimid léargas ar Chumann Caide na Gaeltachta i gCiarraí.